Gel. Ne toplantıymış öyle ya? Bitmek bilmedi bir türlü. İş hayatı böyle oğlum. Ne yapıyoruz şimdi? Kararlılığın beni çok memnun etti. Ben söz verdim. Geleceğim demiştim. Bir an evvel başlayalım artık değil mi? Ne yapacağız? Önce sabırlı olmayı öğrenmen lazım oğlum. Ben adımı duyurduysam sabrıma ve kendime güvenime borçluyum. Sen de öyle yapacaksın. Cenk, gitmedin mi? Son bir kez şansımı deneyeyim dedim. Bir şey mi vardı Azmi? Tarık geldi de belediyeye gidecek. Aşevi projesiyle ilgili. Güzel. Cenk de aramıza katıldı artık. Ona eşlik et de işe başlasın. Hay hay. Buyur. Ne iş yapacağım hakkında konuşmadık ama. Sen bir git hele Azmi'yle. Ha bu arada şununla ilgilenmeni istiyorum. Hatta vakit kaybetmeden onaylayalım. Azra Güneş. Kim bu? Kız arkadaşın mı? Bir tanıdık. Personele gönderirim. Personele vermeyi ben de biliyorum zaten. Senin ilgilenmeni istedim. Peki. Bu arada benim odam da sizinkiler gibi kasvetli değildir inşallah. Buyur. Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Denetime mi çıktık? Kolay gelsin Metin. Buyurun, hoş geldiniz. Cenk, Feride Hanım'ın torunu. Çok memnun oldum. Bundan sonra sizinle çalışacak. Tamamdır Azmi Bey. Bir dakika. Şaka değil mi bu? Metin sana yapacağın işi gösterir. Hadi kolay gelsin. Soyunma odalarımız aşağıda. Orada üstünüzü değiştirebilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun oğlum. Demek yöntemin bu babaanne. Tamam. Tamam bakalım kazanan kim olacak? Birkaç iş başvurusu yaptım. Evet. Yani açıkçası son yerden biraz umudum var ama... hayırlısı. Neyse ben senin işini bölmeyeyim. Evde görüşürüz. Hadi öptüm, bay bay. Ne diyorsun Mert? Sence bu bavul Cenk beni işe aldırabilir mi? Aldıramaz. Niye? Çünkü bilmiyorum. Sakin görünüyor. Başta biraz tepki gösterdi ama şu an ben de şaşkınım. İyi başladık, hadi hayırlısı. Ha gün içinde teslim olur demiştiniz. Evet evet Serap Çelen ben. Tamam çok teşekkür ederim. Tamam. Canım kusura bakma. Estağfurullah. Cenk'in ilk iş günü de ben de ona bir kutlama çiçeği göndermiştim. Aa ne güzel, hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Artık Çelenlere genç bir patron yakışır doğrusu. Ay inşallah. Ya oğlumun bu günlerini gördüm ya. O kadar mutluyum ki. İnan çok gurur verici bir şey. Haklısın. Mutlu olmaz mı insan? Çocuklarımız bizim her şeyimiz. Feride Hanım artık köşesine çekilir herhalde. Yani. O da yorgun artık. Yaşlandı iyice. Cenk'e de yaraşır bir gelin alırsın yakında ha? Kısmet bakalım. O önce işlerinin başına geçsin de bir adam akıllı. Haklısın. Cenk Çelen. Benim.
Serap Çelen'den. Buyurun. Şuraya bir de imza rica edebilir miyim? Teşekkürler, kolay gelsin. Sağ ol. Annemden. İlk iş günümü kutluyormuş. Bir dakika ya, bu karede sevgili iş arkadaşlarım da olmalı değil mi? Geçin bakalım arkama. Gülümseyin. Ben ufak ufak iznini rica edeceğim. Canım ya, ayaklarına sağlık. İyi ki geldin. Bak ben de bekliyorum yalnız ona göre. Aa tabii gelirim. Ya bir saniye dursana, şu kızı arayayım, aklım kaldı. Bir aramadı gitti, ne yaptı? Eve mi geçti, ne oldu? Mesajla hallediyorlar. Aa. Ay bu ne ayol böyle? Ay kusura bakma, tutamadım kendimi. Zeynep Cenk'in resmini göndermiş de. Zeynep nerede görmüş ki Cenk'i? Ay, hayır, Cenk sosyal medyasında paylaşmış, oradan almış. Bulaşıkhanede, elinde çiçeklerle. Bir bakabilir miyim ben de? Ay Allah'ım, ne alem çocuk bu Cenk ya. Bulaşıkhaneyi sevmiş sanırım. Yalnız bu arada çok sağlam çiçek göndermişsin. Ya yok canım, bu personelle falan gezerken çektirmiştir o. Personelle gezerken mi? Serapcığım basbayağı çalışıyor. Yani üzerinde önlük var bak. Herkesle beraber. Hem bak görmedim, bak altında yazmış, ne demiş? İlk iş günümde annemin çiçekleri ve ben. Ya çok artık yani. O şaka falan yapmıştır, öyle biliyorsun Cenk'i. Şaka mı? Kim şaka olsun diye bulaşıkçı önlüğü takıp personelle fotoğraf çektirir? Ha? Hayır yani bir de kendi iş yeriniz. Ya canım öyle bile olsa ayıp bir şey değil ki bu sonuçta. Feride Hanım da bugünlere bir tas çorba yaparak gelmiş, değil mi? Serapcığım, elbette ayıp değil. Yani kusura bakma, ben güldüm ama bir anda görünce çok şaşırdım. Evet, Feride Hanım anlaşılan eğitimini temelden başlatmış. Ama sana bir şey söyleyeyim mi Serap? Dizginleri eline almanın vakti geldi. Görüyorsun bak, çocukların büyüyor. Artık sesini çıkarmalısın. Çünkü çocukların geleceğiyle ilgili kararları Feride Hanım'ın değil, senin vermen gerek. Geç kaldım. Ben artık kaçayım. Niye söylenip duruyorsun Nazım? Onlar benim evlatlarım gibi. Gidecek kimseleri yok. Dün gece hastanede yatmışlar. Günah yahu. Kızım biz zor geçiniyoruz. Senin maaş da gümledi. İki boğaza daha nasıl bakacağız? Bir tencere kaynıyor nasıl olsa. Allah verir rızkımızı. He kaynıyor. Suyu koyunca da kaynıyor. İçini dolduramadıktan sonra. Ben onları sokağa atamam. Hiç mi vicdan yok sende? Ya Gönül bak kızım bir işi falan olsa hadi neyse diyeceğim yani. Bütün gün koşturdu, iş aradı zaten. Sonuçta aşçılık eğitimi var. Nasıl olsa bir yerde iş bulacak. Tamam işte. Madem eğitim almış o da çıksın geceleri pilava. Ya vallahi sabaha kadar tavuk pilav satacağım diye anam ağlıyor benim ha. Yok arkadaş. O da taşın altına elini koyacak. Yaparım abi. Yani elimden geleni yaparım. Çıkarım ben pilava.
Ama Mert var. Mert'e sizin bakmanız gerekiyor gece. Olmaz öyle şey kızım. Ne işin varmış gece yarısı sokaklarda? Bakma bu deliye. Niye olmasın abla? Ya kızım yanlış anlama da fıtık fırtladı benim her yerimden. Belim öyle kötü ağrıyor ki. Bu gece çıksam var ya çok büyük iyilik edersin. Hayda. Nazım kız ne anlasın pilav satmaktan? O hem de gecenin bir yarısı sokaklarda ne işi var? Ne var abla pilav satmakta? Yaparım ben. Ne var canım ya? Pilav istiyorlar tabağa koyup veriyorsun. Ondan sonra parasını alıyorsun. Ah, aram benim vallahi çok kötü ağrıyor ya. Ben uzanacağım az. Aram. Ne var abla haklı. Çıkarım ben gece bir şey olmaz. Belkıs, her şey hazır mı? Hazır hanımım. Siz oturunca sıcak sıcak getireceğim çorbayı. Kimse yok. Oo, oturalım mı? Annen gelsin de biraz bekleyin çocuklar, olmaz mı? Ya babaanne bugün kimseye beklemeyelim bak ben çok açım. Oturalım ha kaçma dinleyelim biz. Anne, hoş geldin gelinim. Biz de oturalım artık. Cenk gecikecek gibi. Tabii canım. Cenk büyük CEO oldu ya, toplantılardan başını alamıyordur zaten. Sende bir haller var gibi gelinim. Anne bu ne? Ay bir de üstüne üstlük paylaşmış, herkes de görmüş yani bunu. Herkesle kaynaşmış torunum. Aferin. O kocaman çiçeği anlayamadım yalnız. Ben gönderdim. İlk iş gününde başarılar dilemek için. Ama görüyorum ki makamına değil, bulaşıkhaneye gitmiş o çiçek. Nesi varmış bulaşıkhanenin? Anne, Cenk'i buna mı layık gördün? Ne olmuş anne? Baksana babaannem bayağı eğlenmiş. Sen de eğlenirsin diye fotoğrafı ben paylaştım. Hiç komik değil Cenk, hemen siliyorsun onu. Silmeyeceğim. Hem sen niye bu kadar rahatsız oluyorsun ki anne? Bak babaannem ne güzel eğleniyor. Bana bunu layık görmüş. Sen de rahat hisset yani. Anne, seni gerçekten bazen anlayamıyorum. Olacak iş mi bu? Ya oradakilerle bir mi Cenk Allah aşkına? Oradakiler alın teriyle çalışan insanlar. Canım tamam, ben onlara bir şey demiyorum. Ama Gelinim. Tabii ki Cenk daha yüksek mevkileri hak ediyor. Ama basamakları birer birer çıkacaksın. Sen daha yolun başındasın diyorsun yani. Bak oğlum, iyi bir yönetici olmak istiyorsan emek vereceksin önce. Öyle tepeden inme kim neyin sahibi olmuş ki? Babaanne, ben aşçı olmak istemiyorum. Ben işletmeci olacağım, yönetici olacağım. İşte ben de bunu söylüyorum ya. Bu yaşına geldin, şirkete adım atmadın. Nasıl yöneteceğini bile bilmiyorsun. İş hayatını hiç görmedin ki. Anlayamadığın şey bu işte. Tamam doğru ben neyi yöneteceğimi bilmiyorum. Ama nasıl yöneteceğimi çok iyi biliyorum. Çünkü ben bunun okulunu okudum babaanne. Tabii sen o okuldan atıldığım için beni cezalandırıyorsun değil mi? Ne kadar yanılıyorsun. Birazcık azmini çabanı görünce ümitlenmiştim. Seni ümitlendiren şey sesimi çıkarmadan o bulaşıkhanede çalışmamsa eğer boşuna ümitlenmişsin gerçekten. Ben salak değilim babaanne. Sen şu an bir oyun oynuyorsun, ben de bu oyuna bilerek devam ediyorum. Ha savaş istiyorsan ben bu savaşa da varım. Ama unutma, bunu kazanan bir kişi olacak. Cenk! Cenk! Oğlum bir dakika konuşacağız. Ne konuşacağız anne, ne? Cenk bir sakinleş. O fotoğrafı da sil hemen rica ediyorum. Oğlum, bulaşıkçı olacak halin yok herhalde. Babaannen o gelenekçi kafalardan çıkamadı bir türlü. Ama pes etmeyeceksin. Sen onu dize getireceksin. Ya ne dize getirmesi anne ya? Ben bugünleri bekledim hep. Senin Amerika'dan dönmeni, işlerin başına geçmeni hayal ettim. Annenim ben senin. Ha baban da yaşasaydı bir şey değişmeyecekti. Onun yerine sen geçecektin yine. Bak bakayım bana. Cenk Celen'in devri geldi artık. Babaannene istediği Cenk'i ver, karşılığında bütün gücünü al. Hepsi bu. Kartların açılana kadar idare et. Ha babaannenin haberi yok.
Azra, emin misin kızım gecenin bu saatinde tek başına? Ya gidecek misin gerçekten? Ben babamın kızıyım. Hiçbir şey olmaz, hallederim. Sen merak etme. Hadi. Sen hasta değil miydin? Fıtık iyileşmiş maşallah. Nasıl kıvırıyor sence var ya. Ben Azra'yı bırakayım diye kalktım. Hadi. Azra. Gel. Bir tanem, ben şimdi çalışmaya gidiyorum, tamam mı? Ama Gönül ablam burada. Sen televizyonunu izle, uygun gelince de yat uyu. Sabah görüşürüz. Abla size emanet. Hadi gel tut bakalım. Hadi el sallıyor. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Nasıl? Ha? Güzel değil mi? Kız bir şey söylesene Allah Allah. İkimize yeter işte. Anne ikimize yeter ne demek ya? Sen bayağı lüks ev tutmuşsun bize ya. Hakkımız bizim. Ne var bunda? İyi de burası çok pahalıdır. Yani nasıl ödeyeceğiz biz burayı? 3 ay peşin verdim. İş bakıyorum, çalışmaya başlayacağım. Sen de çalışırsan halleder gideriz işte. Neyse. Ben çok yoruldum, üstümü değiştireceğim. Ya Cansu azıcık bir konuşalım ya. İş ne oldu bir anlat. Ne oldu? Ha? Ne oldu? Evet konuştuk, anlaştık. İyi haber. Ne güzel işte. Cansu sevinmedin mi sen? Ne? Eşyalarımızın arasına karışmış. Yollayacağım Azra'ya işte bunları. Mert'in okuluna uğradım bugün. Gitmiyormuş artık okula. Gidemez tabii. Yeni dönemi ödeyemedim. Yok bizim paramız. Yani aslında ben Azra'yı aramak istedim de... işte ne diyeceğimi bilmiyorum. Ya ben bir Mesut amcaları mı arasam acaba? Ne gerek var Cansu? Allah Allah. Ayrıca ben bugün Hülya'ya uğradım. Öğrendim. Yani Azra Mert'i de alıp gitmiş. Demek ki kendilerine yeni bir yer buldular. Keyifleri yerinde. Nasıl yani? Anne nereye gitmişler? Kime gitmişler? Of Cansu ne bileyim nereye gitmişler. Sormadım işte onu ben. Üf, bana ne? Sen de kurtul artık bundan. Bak Cansu sana söyleyeyim. Eğer onların hayatına bir daha girersen toparlanamazlar. Onlara iyilik yapmaya çalışıyorsun ama kötülük yaparsın. Ya anne iyi de nasıl yapacaklar? Yani Mert'in özel eğitime devam etmesi lazım. Azra nasıl tek başına üstesinden gelecek hepsini Allah aşkına? Azra güçlü biri. Halleder hepsini. Sen de takılma artık bunlara. Çık şu bunalımdan. Ne bileyim gez toz arkadaşlarını bir hava al. Cenk'i ara. Hem yeni işin var. Kutlamaya gideriz diye bahane edersin. Ha? Okul işini merak etmiştir ne oldu diye o. Kızım benim bahanen de hazır. Ah yeni işe girdin. Onu kutlayacağız dersin. Hadi kalk. Merhaba canım. Hoş geldin tatlım. Hoş bulduk. Neymiş Sumru'nun derdi? Anlayabildin mi? Yani beyaz bayrak açmaya gelmiş. Tatlıya bağlamak istiyor. Pişman sanırım. Sumru. Allah Allah. Yani gerçekten pişman oldu diyeceğim. Ama Sumru bu. Öyle kolay kolay geri adım atmaz. Biliyorum hayatım. O yüzden bu kadın böyle yılan gibi içimize sokulup her an borç para isteyebilir. Aman ha diyorum sana, sakın, sakın. Sakın tuzağına düşme. Hülya delirdin mi sen? Ona günahımı bile vermem. Ben söyleme. Tamam, oldu. Bana bak. Geç saatleri satış daha çok oluyor. Turşular isteyene ver. İstemezlerse boş geç. Tamam. Pilav bitince ararsın, gelip alırım ben seni. Anlaştık mı? Anlaştık. Hadi bakalım. Kolay gelsin kız. Hadi. Sağ ol.
Anneciğim, kahve içeriz değil mi? Sağ ol kızım. Kırdım seni, affedersin. Evladını korumaya çalıştın ama ben de onun kötülüğünü istemiyorum ki. Biliyorum. Ama ona biraz zaman ver. Elindekinin kıymetini bilmesi için önce mücadele etmesini öğrenmesi gerekiyor. Bunun vakti geldi de geçiyor gelinim. Anneciğim öyle diyorsun da bugün yaşadığı şey çok ağırdı. Bu yüzden de isyanında haklı. Ona ciddi sorumluluklar vermezsen nasıl ispatlayacak kendine? Bunu yapabilmesi için o kadar çok imkan var ki elinde. Keşke görebilse. Beni de yaralayan bu ya. Anne, senin imkan dediğin şey bulaşıkhanede çalışmaksa... yani bu onu rencide etmekten başka bir şey değil. Hatta beni de. Cenk'in yanında bir şey demedim ama bugün ben de rezil oldum arkadaşımın yanında. O paylaştığı fotoğraf hiç hoş değildi. O yüzden mi gelir gelmez o fotoğrafı sil diye bağırdın? Evet. İnsanlar farklı düşünüyor. Koskoca Çelenlerin torunu Cenk Çelen bulaşıkhanede çalışıyor. Dalga geçiyorlar bizimle. Biz ailemizi çevrenin kanaatiyle yönetmiyoruz gelinim. Geleneğimizle, tecrübelerimizle geldik bugünlere. Çocuklarımız için vereceğimiz kararlar bizi ilgilendirir. Biz değil anne. Kararları hep sen veriyorsun. Mesele de bu zaten. Çünkü bir aileyi nesiller boyu ayakta tutmanın yolu doğru kararlar almaktan geçer. Hayatım, böyle oturmaya devam mı edeceğiz arabanın içinde ya? Ha? Ya bir yerlere gidelim. Babaannem bu saatte dışarı çıktım öğrenirse var ya kıyamet kopar. Evde ortam bayağı gergin zaten. Daha önce çıkıyordun Melis. O zaman babaannem mini tatilinde memleket toprağı kokluyordu canım. Hadi şimdi ne söyleyeceksen söyle de ben gideyim. Tur şirketi işi. İyi bir fikir değilmiş. Şirket kendini zor çeviriyor. Şimdiden borç batağına battım. O paraları benden iyi olur diye almıştın. Sen de yüzümüze vurma bizim şurada ya. Mahcubum o konuda zaten sana. Ya ne yapıyorsun ki ikimiz için yapıyorum be kızım. Bak vallahi bak. Tamam yüzüne vurmak için söylemedim. Ben de üzülüyorum. Hem sizinkilerle tanışacağım ben. Şu ilişkimize bir onay alalım. Bak her zaman her şey çok güzel olacak. Söz veriyorum. Ama şimdi bizimkilerle tanışamazsın. İşi büyütmen lazım. Acaba iyi bilen biriyle ortaklığa falan mı girsen? Ha? Ailemin karşısına çıkmak istiyorsan güçlü çıkmalısın. Ortaklık falan yok. Onu unut. Ama benim cazip Avrupa paketlerini hazırlamam lazım. Ya bunun için senden son kez destek istiyorum. Ne yapacağım ki? Dil kursuna yazılacaksın. Efkan, okulu zaten İngilizce okuyorum. 2. dili de alıyorum. Tamam, 3. dil alacaksın hayatım. Hı? Ya ne bileyim, okuduğun bölümle ilgili alakalı böyle afilli bir şey olsun. Çince, Japonca falan. İyi bir kurs biliyorum diyeceksin. Ya burası çok önemli. Oradan aldığın toplu parayı benim hesabıma yatıracaksın. Nasıl fikir? Bence iyi fikir. Şüphelenecekler, her şey ortaya çıkacak. Kimse şüphelenmeyecek. Bak söz veriyorum, kimse şüphelenmeyecek. Son kez. Son. Of ya. Of mu? Of be. Melis ne of ya? Deli misin kızım sen? Seni çok seviyorum, görmüyor musun? Çok. Ben de seni seviyorum. Tamam. Birlikte hayatımızı kurmak için son bir çabaya değmez mi? Değer. Değer. Çok seviyorum seni. Tamam hadi ben gideyim. Kimse görmeden sen de git. Tamam. İyi geceler. Melis. Babaanne. Hangi ara çıktın dışarı kızım? Ben aşağı site indim de 2 dakika. Arkadaşın halası ölmüş, ona başsağlığı diledim.
Benim haberim vardı anne. Başı sağ olsun. Hangi arkadaşım bu? Seren. Allah sabır versin ailesine. Üzüldüm. Amin. Cansu bu surat ne Allah aşkına ya? Sen bugüne bugün öğretmen oldun. Senin mutlu olman lazım artık. Ha ne demez. Mutlu olmuyorsan yapmayacaksın o zaman o işi. Bak ben bulaşıkhanede çalışıyorum. Bir gün şikayet ettiğimi duydun mu? İyi de sen eğlencesine oradasın. Gerçekten değil ki. Ne yapayım? Zaman çok, yapacak bir şey yok. Ben de gidip oralarda eğleniyorum işte. Sen beni boş ver şimdi. İşle ilgili bir sıkıntı var değil mi? Yok ya, işle ilgili değil. Neyle ilgili o zaman? Küresel ısınmayı falan mı kafaya taktın acaba? Hani penguenlerin işi zor, kutup ayıları tedirgin. Ne bileyim, mevsimler bir tuhaf. Cenk, dalga geçme ya. Dalga geçmiyorum ki ben. Hayatın gerçekleri bunlar. Ama bak seni güldürdü. Cenk. Ben kendimi senin yanında çok huzurlu hissediyorum. Yani ne bileyim, böyle bir yakın hissediyorum sana kendimi. Ama arkadaşlar iyidir diyorsun yani. Bütün sorun bu mu? Hey muhteşem ikili. Aa, Al bak, iyi arkadaş hemen lafın üstüne gelir. ben senin geleceğini bilmiyordum, hiç söylemedin Cenk. Ben Cenk'e mesaj attım ama görmedi galiba. Ben sizin gibi telefona yapışık yaşamıyorum arkadaşlar. Öyle mi kardeşim, ama biliyorsun hemen fotoğraf atmayı yeni işim diye. O başka bir şeydi. Neyse, ne haber, ne yapıyorsun? İyi, sen ne yapıyorsun? Burada durmasak içeride konuşalım. Afiyet olsun. Abla, Mert'i merak ettim. Nasıl, sorun çıkarmadı değil mi? Merak etme gülüm, meyve soyuyorum. O da güzel güzel yiyecek şimdi. Ya abla, sana ne kadar teşekkür etsem az. Çok çok teşekkür ederim tekrardan. Azra, kuzum rahat etsin için. Kıyamam ben sana. Sana da kolay gelsin. Sağ ol. Beni kahvaltıya götürecek misin? Yapamam, Baskov'la buluşacağım. Şşş! Aslan parçası! Anne, elbisemi bulamıyorum. Merhaba tatlım. Bak bana bir. Yakışıklı! Sana kahve... Bugün okul yok mu? Gel gel. Hadi git bakalım bana cips al da gel. Çikolata? Vay, komisyonum diyorsun ha? Hallederiz, hallederiz. Gel. Al şu parayı. Ne diyeceğim bakkala? Cips, çikolata. 2 cips, bir çikolata. Tamam mı? Şuradan yukarı çık, azıcık yürü, görürsün bak. Ya oğlum bu kadar oyalanma ya. Bakkal şurada zaten, hadi. Çabuk git gel. Hadi koçum, fırla. Oğlum sana Nerede çocuk? Hangi çocuk? Mert. Ha, bakkala gönderdim, gelir şimdi. Ne? Küçücük çocuk, yol bilmez, iz bilmez, ne bakkalı? Ya ne olacak? Bakkal şurası, alır gelir şimdi. Rahatlığa bak. Otizmli çocuk tek başına bakkala mı gönderilir Nazım? Allah seni, ben sana ne diyeyim? Mert. Mert. Mert.
Cansu sen ne yapıyorsun? Sende ne var ne yok? İyi ne olsun işte işe başladım okulda. Şaka yapıyorsun. Nerede? Ardaların Koleji'ne işte. Öyle yani. Oğlum şuraya bak. Fıstık gibi hatun bildiğin pilav ısıtıyor. Bir yanlışlık var bu işte. Pilav bahanedir belki de. Gel bir gidip yoklayalım istersen. Bence boş çıkmaz ha. Ben varım. Kızı ilk ben kaldırırsam tezgahı sen beklersin oğlum. Ne bekleyeceğim ya? Tezgahı da alır gidelim. Hadi gidelim. Hadi. Hadi. Biraz geç oldu ben artık kalkayım. Cenk, bize kalkalım. Tabii tamam. Tarık sen istersen Cansu'yu taksiye bırak. Siz beraber geçin. Ben seni bekleyeyim burada. Hesabı falan öderim. Hadi gel ben seni bindireyim. Görüşürüz. Görüşürüz. İki porsiyon mu? Sen kaç porsiyon dersen. Ben bir tane yapayım. Eğer beğenirseniz ikincisini de veririm. Buyurun, bakın tadına. Olur. Önce hangimiz bakalım tadına pilavcı güzeli? Cenk! Cenk ne yapıyorsun? Durun! Cenk delirdin mi? Yapma! Ya yardım edin kimse yok. Cenk dur ne olur Cenk! Ya niye yaptın böyle bir şeyi? Hasta mısın? Derdin ne senin benimle ya? Hasta mısın? Cenk! Ne oluyor burada? Tarık az daha bak. Bıçak. Sen nereden çıktın? Ben Cenk'in arkadaşıyım. Kusura bakma böyle sürekli garip bir karşılaşma oluyor ama... Ya ne karşılaşma ya? Allah'ım şu düştüğüm hale bak ya. İkiniz de benden uzak durun. Sen de arkadaşın da ikiniz de benden uzak durun. Biteceğim ben şimdi. Mert. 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 Çalışmıyor işte telefonum. Ne diyeceğim ben Nazım abiye? Mahvoldu araba. Niye yaptı böyle bir şey gece gece ya? İnan ben de bilmiyorum. Biz burada kafede oturuyorduk. Ya tamam o çocuklara böyle gülüyorlar falan diye uyuz olmuştu ama... ...işi bu noktaya getireceğini inan tahmin etmedim. Ya bana ne ya? Bana ne? Manyak işte senin arkadaşın. Geldi kafa göz aldı millete. Bak haklısın. Çok haklısın. Ama Cenk bunu durduk yere yapacak birisi değil. Ya savunma bana şunu, savunma! Ne diyeceğim ben Nazım abiye ya? Ne diyeceğim? Mahvoldu araba. Geldin mi Mert? Yo gelmedi. Yok çocuk. Beğendin mi yaptığını? Yer yarıldı içine girdi sanki. Ne yapacağız? Nasıl bulacağız? Ya gelir. Çocuk bu. Belki de başka bakkala gitti. Ya da bütün paraya çikolata aldı. Oturmuş bir yerde yiyordur. Nazım yapma gözünü seveyim. Sen ne rahat adamsın. Mert senin bildiğin gibi bir çocuk değil. Tanırım ben onu. İyi. Gelir illaki. Bekle o zaman. Ne diyeyim ben şimdi? Bekleyemem. Parka bir bak. Belki de oraya gitmiştir.
Tabaklık. Ne istiyorsun? Telefon mu etmek istiyorsun? Gel bakalım, gel. Gel otur bakalım. Söyle numarayı. Söyleyebilir misin? Al. Alo, Anne. Mert? Gönül ablayı aramam lazım benim. Nazım abi gelsin alsın ya, ne bileyim bilmiyorum. Al buradan ara. Azra! Abla? Abla ben. Abla ben. Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Ne oldu? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Kötü bir şey mi oldu? Mert kayıp. Ne demek Mert Kayıp. Nazım bakalım önemmiş. Vallahi benim bir şeyden haberim yok. Hemen arkasından koş. Ne demek Mert kayıp? Ne demek Mert Azra dur. Abla kayıp ne demek? Abla Mert nerede? Dur bir yere saklanmıştır. Buluruz. Dur. Ben arabayı getiriyorum. Hemen getir. Bak şimdi hemen arabayla gideriz lan. Kuzum dur. Tut kendini. Dur bulacağız. Kayıp mı? Bulacağız. Abla nerede? Dur bulacağız. Şimdi araba gelsin. Ben bulacağız. Dur. Ne yapıyorsun sen burada Mert? Ha? Kaybolmuş. Konuşmayı da pek sevmiyor delikanlı. Neyse ki numaranızı ezberlemiş. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Bir dakika bırak beni. Bırak beni. Sakin ol. Tamam? Tut şimdi kolumu. Tamam. Sağ olun. Gel. Tamam tutun. Gel. Gel. Tamam bekle. Bir dakika. Geç bakalım. Otur. Mert! Abla nereye gider? Bu çocuk nereye gider? Dur bakalım bulacağız. Hadi iki ayrılıp öyle arayalım. Ben aşağı ineyim. Biri bulduysa mutlaka sahip çıkmıştır. Mert gitmez kimseye. Abla çok korkmuştur şimdi, o çok korkmuştur. Mert otizmli bir çocuk. Başka çocuklar gibi derdini anlatamaz. Anladım, tamam. Azra, sakinleş, tamam mı? Güçlü ol. Onu bulacağız, hiç merak etme. Daha fazla zaman kaybetmeyip aramaya başlayalım. Haberleşiriz tekrar. Mert! Mert! Numaramı unutmamışsın. Unutma dedin anne. Dilim kopsaydı da demeyeydim. Mert'cim seni ablana götürüyorum, tamam mı? Allah Allah. Telefonu kapalı. Aç Azra, aç. Niye kapalı ki bu kızın telefonu? İşte kapatmaz telefonunu. Hayırdır? Nerede kalıyorsunuz siz? Ha? Azra işe gitti. İşe gidip seni niye bırakıyor ki? Ağlama. Ağlamıyorum. Ağlıyorsun, ağlama. Ağlamıyorum. Ayrıca geriye doğru otur. Böyle buraya Oturmayacağım. Mert, Oturmam. Mert sakin ol. Oturmam. Mert sakin
sakin ol. İstemiyorum, sakin olmayacağım. Lütfen, niye çıktın